Cov no mas kuv qhia ncaj thiab kuv tsis paub lub npe yom. Tab sis kuv hu cov tshuaj ntiv tes los yog tshuaj ntiv tes poj ntxoog no yom. Ok, ces cov no ces nej noj nyoos los tau, nej xyaw nqaij los tau, nej muab zom na. Ces cov no nej paub hais tias yog tus tshuaj dab tsi lawm. Ok, ib co mas tias tshuaj kub hnyiab, ib co hais tias Amelikas lawv hu tias aloe no na yom. Aloe no mas yog ib co ntoo uas muaj cov kua nyob hauv no nplaum nplaum na. Nws pab cov poj niam nws qhuav qhuav, cov txiv neej es tus qaib tsis qua lawm no ces ob hom no muab sib tov ne, India Multani powder. Cov no kuv tseem muab tso rau hauv. Ho yog no mas lawv hu tias Grain Superfoods, lub npe tom tab laj hu Bloom no na. Muab nyuam khob li no xwb, tsis tau muab puv puv li. Ces ib ob peb plaub tsib rau, rau yam, rau yam na. Siv li no no ces lawv kuj pab rau ntau yam. Sij hawm no koj muab co co.